Anhte ndai solar system hpe lata ai gaw, anhte mungkan hta kaw na sha yang gaw, anhte jan shata shagan masum hpe sha mu lu i, dai kaw na le yang she anhte ndai laga planet ni ngu ai hpe mu mada wa i, ndai jan gaw anhte ngam ai, ngam nga yawng hpe nhtoi jaw ai, planet ngam nga yawng hpe nhtoi jaw ai jan shi ngai sha de i, anhte dai jan gaw anhte shaning 4.6 billion dai hpang gaw e anhte ndai tik japan science hku na yang gaw anhte dai gas de ndai dust ngu ai ndai hpung mung shan hkawng kayau na she ndai jan ngu byin pru wa i, ndai shaning 4.55 billion ndai hpang de he ndai jan kata gaw anhte nuclear ngu ai rawng wa na she ndai jan hpe htoi du wa i, anhte hpung ra chyum masa hku bai ya gang anhte Karai Kasang hpan da i, jan shata shagan Karai Kasang hpan da ai, anhte science hku bai ya gang ai gaw, anhte ndai arung arai ni, gas ni zawn re ni, nuclear zawn re ni hpe pawng sat na she anhte jan ngu byin pru wa i, anhte ndai shaning 4.5 billion dai hpang de she anhte nga wa ai, ndai planet ngam nga earth ni, ndai ngam nga yawng byin pru wa i, anhte hpang, nambat langai Mercury gaw anhte jan nau ni dik ai i, shi na tsan shadang gaw anhte 58 million kilometer tsan ai i, shi gaw jan nau ni dik ai, shi na jan kaw na lu ai ashing i, shi na nhtoi ashing gaw anhte 3.5 minute daram kaw nan du i, shi na dai ashing daram kaw nan du ai, ngu jang anhte Venus gaw anhte lambat lahkawng, jan na lambat lahkawng, shi na tsan shadang gaw anhte 108 million kilometer tsan i, shi na, ngu na shi na jan kaw na lu ai nhtoi ashing gaw anhte 6.0 minute dai kaw nan sa taw i, dai shi na jan kaw na ashing na, nambat masum gaw anhte nga ya na, earth nun gaw anhte sak hkrung na shinggyim masha du sat du meng, hpun kawa yawng mai du ai, langai sha nga ai earth rai re i anhte. Ngu na anhte, earth de shi na tsan shadang gaw anhte 150, jan hte earth tsan ai gaw 150, ngu na jan kaw na lu ai nhtoi ashing gaw anhte 8.3 minute kaw nan shi na jan ashing nan du taw i anhte, lambat masum gaw Mars, Mars mung gaw ahkyeng, shi na myen hku tsun ga ai gaw anhte ju ni ngu na tsun ai i, ngu na Jeep ga hku bai tsun ga anhte shi na shi gaw mying ga gaw, Disha ngu na shi hpe, shi gaw nickname nan jaw da i, shi gaw ahkyeng, shi gaw sai zawn ahkyeng na shi gaw lambat mali hta nga ai, shi gaw anhte jan hte shi na tsan ai gaw anhte 228 million kilometer tsan ai i, ngu na jan kaw na lu ai ashing gaw 12.7, nkau mi gaw anhte 13 nga na mung tat la, anhte nkau scientist ni anhte website ngai hte ngai n bung ai, ngu na anhte lambat mali hta gaw Jupiter, Jupiter gaw anhte jan nau tsan ai gaw 770 million kilometer tsan ai i, ngu na anhte jan kaw na lu ai nhtoi ashing gaw 43.3 minute kaw nan sa taw i, ngu na anhte Saturn, Saturn gaw anhte jan nau tsan ai gaw anhte 1.43 billion, shi gaw anhte jan nau gaw ngwi nan tsan wa sai, ngu na shi kaw na lu ai jan ashing gaw gaw ngwi gaw ngwi yawng wa i, 1.3 hour, nayi hkum mi nan na mada i, shi gaw sa jan ashing gaw gaw ngwi gaw ngwi tsan wa, ngu na anhte lambat kru hta, lambat sanit hta gaw anhte Uranus, Uranus gaw anhte jan hte grau bai tsan mat sai. Shi gaw tsan shadang gaw anhte 2.88 i anhte billion dai hku nan tsan mat wa ai. Shi gaw gaw ngwi gaw ngwi grau kasi wa, yi hkye ni grau law wa, jan kaw na ashing gaw ngwi gaw ngwi yawm wa i anhte, jan kaw na lu ai ashing gaw 2.7, nayi hkum hkawng rai ga, nayi hkum hkawng shi gaw ashing du lam du, daram na ndai. Ngu na anhte hpang shadum gaw anhte Neptune, anhte Neptune gaw anhte jan kaw na tsan dik ai, shi na tsan shadang gaw 4.50 billion kilometer, shi gaw grai na tsan mat sai, jan kaw na ashing nan n lu mat sai, shi gaw yi hkye hkai, rim dan anhte jan kaw na ashing gaw nga anhte du nam du gaw, nayi hkum mali nga gaw anhte hpa nan n mai galaw si yawng gaw hkye mat sai, dai majaw anhte shinggyim masha ni du du nan, hpun kawa ni du nam du grai nan yang mat ai anhte. Ngu na anhte Mercury, Mercury gaw anhte ndai mungkan hte tsan ai gaw, anhte mungkan kaw na Mercury hte sa na gaw, anhte shata 5, shata 5 ten jaw ra i, ngu na anhte Venus hte bai sa na nga yang gaw, anhte shata 4 dai hku nan jaw ra i, anhte gaw ngwi gaw ngwi, ni ai hte gaw, ni ai gaw anhte, ndai Venus gaw anhte mungkan rau ni ai rai nga gaw, shata 4 ya gade tsan ai, ngu na anhte Mercury gaw loi mi tsan ai nga anhte shata 5 ten jaw ra i, hpa na nga anhte Mercury gaw du nam du ma ya ai, shi gaw anhte jan nau ma ni ai, daram jaw anhte jan kaw na ashing ni hpe tsang ra majaw, shi gaw sawk sagawn nam du grai ya ai i Mercury gaw, ngu na anhte Venus gaw loi dik rai i, mungkan nau ma ni dik, ngu na sasagawn nama pyaw dik shara shi gaw, jan kaw na lu ai ashing ma, ngu na nga ai mungkan naw ma, ngu na shi na dai gravity ni gade n shai ye shi gaw, rai tim shi gaw, ndai planet yawng hta na kahtet dik re ye, jan naw lambat lahkawng nga ai ting shi gaw, shi a kata gaw anhte wan bum ni, bum ring, bum raw grai law ai majaw shi gaw, anhte ndai planet yawng hta na shi gaw kahtet dik re ye, anhte ndai jan kaw na, anhte na mungkan kaw na e, Mars de bai sa na nga yang gaw, anhte shata 7 aten bai jaw ra ma dai ye. Ngu na anhte Jupiter de bai sa na yang gaw, laning mi 102 ning dai hku bai na ma dai ye. Ngu na anhte Saturn de bai sa na yang gaw, anhte 6 ning aten jaw ra ma dai ye. N-ga kaw ni grai lu wa na ni gaw, anhte masum ning na pyi tsun da dai, software na, software mazan dai, website langai hte langai pyi n bung ai ye, anhte ka da langai hte langai n bung ai. Ngu na anhte Uranus de bai sa na yang gaw, anhte shaning 8 ning, 8 ning rai du ma dai. Ngu na anhte Neptune de bai du na gaw, anhte shaning 12 ning aten jaw ra ma dai ye. Anhte ndai jan hpe anhte nga mai planet ni kayin ai nhtoi gaw anhte Mars, Mercury gaw anhte nayi hta anhte shaning kalang ndai dabat pat na matu anhte 88 ya aten jaw ra yin, ndai jan hpe shi nga taw kaw na ndai hku kayin na matu 88 ya ding aten jaw ra ai, ngu na anhte Venus gaw anhte nhtoi 224, 224 shi nga taw ai, ndai kaw na ndai hku kayin na matu, ndai bai du na matu 224 aten bai jaw ra ai. Ngu na Earth, anhte nga taw Earth gaw 365 e shi nga taw ai, ndai ya nga taw kaw na he, ndai hku bai kayin na gaw anhte 365 nhtoi shi gaw aten jaw ra ai. Ngu na anhte Mars gaw anhte 367, nkau gaw 365.25 nga na dai hku, nkau gaw 367 nga na aten dai hku, shanhte website langai hte langai ka da n bung ai, hpaji ningmu ni ka da n bung ai. Hpa nang anhte shata mung de du ai nga na US ni shanhte debate galaw ye, nkau gaw shata mung de du ai hpe n hkap da, nkau gaw hkap da nga na tsun ai. Hpa nang nga shanhte hku bun sumraw ai labu hkrang ni ndai captain hkrang ni wa, anhte shata mung gaw kabye da de, shanhte tawn da ai labu ai panat hkrang wa n bung taw nga na shanhte debate galaw ai. Ngu na nkau gaw US ni dai akata de du ai ni tawng hkawn jun ai wa, shanhte bai tsun dan da gaw, shata mung hta e nbung n nga nga tsun ai. Rai tim, dai tawng hkawn jun da ai gaw de nbung bung taw ai, hpa majaw bung taw nga, nanhte dai gaw du ai n kam ai nga na, nkau gaw tsun ai ye. Rai tim, dai gaw anhte n du ga shi ngang gaw, dai ni hkap la na dai yak ai ye. Anhte gaw hkaja let, dai hku a, tam da sasagawn shanhte tsun da bai ya, anhte kalang bai hkaja let dai hku ngai, nkau gaw media nkau ni nga yang, dai nanhte du ai nga ni hpe, chyum laika hpai let, nanhte ndai gaw shata mung hta du ai nga kam ai, sakse lu madun ai rai nga, ndai chyum laika hpe ta tawn let, dagam lit nga tsun ning ri, kadai n gwi ye dai du ni, yawng hprawng mat ai, ma kasha langai rau pyi shanhte shaga hkat ai ye, ma kasha 7 ning a ma hpe, ma dai rau shaga hkat ai hpe, dai ma wa, dai du ga ai nga, dingna ngai hpe san ai ye, nanhte ndai de du ga re i nga, hpa ni mu mada nga shi san ai ye, rai tim, wora ni gaw, ndai gaw anhte, nang na asak hta san na ga san n re i, dai gaw anhte nan san na ga san se re, anhte n du ga nga na shi na ga nga na tat ai ye, dai gaw, anhte sasagawn na shanhte debate galaw ni hpe mu mada na sasagawn mu la re nga ye. Bai na anhte ndai galaw da gaw anhte dai hku madun na hta anhte jan de shata hpe mahta di galaw da ye. Anhte jan gaw shani e htoi ai, shana e shata hpe bai jaw ai nhtoi gaw anhte kachyi ya lu ye. Ndai hpung hpe gaw anhte jan kaw na mahta da, hpung kaw na lu ai nhtoi gaw anhte pat kaw bai du ai nhtoi gaw hpung kaw na lu ai ram, dai nhtoi ma dai. Ndai shata kaw e du ai nhtoi, dai kachyi ya lu ai, dai hpe mahta di anhte ndai galaw da re ngu ye.